Na udeb ukeue dua boh model. Dua boh model udeb ukeue lheueh udeb donya. Na model susah, leubeh susah bak donya, inoe donya. Na model seunang, leubeh seunang bak donya. Nyan udeb ukeue wa peue cit. Gét takalon lam donya nyoe na ureuëng susah, na ureuëng seunang. Nyan untuk geupeurunoe bak geutanyoe bahwa singoh lheueh maté na ureuëng seunang, na ureuëng susah. Na ureuëng meudeurita, na ureuëng bahagia. Maka geupeutreun nabi, geuutus rasul, geujak mé agama supaya tameuagama lam udeb nyoe mangat bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Hakikat bahagia, ureuëng nyang beutôi-beutôi na iman dan berfungsi iman lam dada. Keubahgiaan nyang takalon lam donya, nyang ubé buet nyan keubahgiaan palsu, tipuan. Tanyoe kan teuta udeb lam donya nyoe, teuta eu ureuëng laén, hawa droe teuh beulagée ureuëng nyan. Na meunan? Ta eu ureuëng nyang kaya, pih hawa tanyoe meunan. Ta eu ureuëng nyang leubeh bahagia, tahawa tanyoe lagée nyan. Nyan nyang ubé buet kon adak nyan. Meunyoe ureuëng nyang ka peungalaman-peungalaman geupeuteh. Na ureuëng roh gohlom meukawen jameun. Teukalon ureuëng lheueh meukawen, di droe peue lagée nyan. Kok bahagia kalon. Ulôn bak duek peulamin inan kan. Ha, mubayang aju kok bahagia. Titanyong bak ureuëng ka lheueh. Teulah ku. That jrah ku. Ha. Ha, tiep uroe keunong seurapa. Susah sagoe nyoe, susah sagoe jih, masalah sagoe nyoe, masalah sagoe jih. Di ureuëng hana aneuëk, hawa geukeudeh beuna aneuëk, geumita cara beuna aneuëk. Lheueh na mumang geuh ngon aneuëk. Titahu-tahu goh nyang geujak. Bagah duro ôk-ôk gara-gara aneuëk. Rupa jih keubahgiaan dunia nyan fatamorgana. Ya ubé buet. Lagée seunang ureuëng imé lé geunteut. Ureuëng imé geunteut leupah seunang. Ipeuéh lam kubang. Sang-sang ateueh spring bed. Watée jaga ka keuet. Ha. Ipeuék ucong trieng sang-sang u ateueh istana. Watée geuthée, ka icong-icong bak trieng jeuet geutrön u yup. Maka geupeugah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Maka bék teutipée ngon donya. Ya. Geumé teuk agama. Agama nyoe tujuan udeb lam donya nyoe beuteratur dan tertib, supaya udeb lheueh maté singoh beuteratur dan tertib. Nyan keupeuntengan tanyoe nyan. Sidroe manusia nyang beutôi-beutôi meuagama, nyan beurharga dan mulia, seulamat. Peulom iéleumé agama. Iéleumé agama nyan leubeh bak méuh. Tapi beuserius bah. Méuh nyan meunyoe rhot lam broh na soe cok. Pakon? Kareuna meuyum jih. Meunyoe rhot lam WC, ipeutho WC, icok méuh. Pakon? Meuyum méuh nyan. Begitulah manusia-manusia nyang beutôi-beutôi geujadikan agama sebagai kehidupan. Hebat ureuëng Islam jameun karena geujadikan agama sebagai kehidupan. Reuloh ureuëng Islam generasi dudoe kon karena Islam, karena ureuëng Islam ka geupeulikot Islam.